Ego, abafise Bibiliya rero muzingurure turabe ico Bibiliya naco ivuga ku mugore. Wa mugore atera ingorane mu rugo. Ca gisoroma ndandura, ca kinyenzi makwakwa, umwe karabaduka ha kane, akaryoshe ntikarya umwe, twumva kwa Nkeshimana. Wa mugore arutwa n'inkingi mu nzu, yo yugwara ukegamira. Mbega Bibiliya imuvugako iki? Reka tuzingurure ahanditse mwene Siraki, ikigabane ni 25, ikigabane ni 25, tuje ku murongo wa 13. Turahera ku murongo wa 13. Nibaza ko mwahashitse. Abene Siraki, mwene Siraki, ikigabane ca 25, umurongo wa 13. Ivyerekeye abagore. Igikomere coba ico arico cose, ariko ntikibe igikomere co ku mutima. Ububisha ubwo aribwo bwose, ariko ntibube ububisha bw'umugore. Duce tuza ku murongo wa 16, dusimbire ku murongo wa 16. Naho havuga hati: nopfuma mbana n'intambwe canke igisato, hako mbana n'umugore w'umubisha. Tubandanye n'umurongo wa 17. Havuga hati: ububisha bw'umugore burahindura uko asa, bukamwirabuza mu maso, agasa n'idubu. Ku murongo wa 18 naho havuga hati: umugabo wiwe yicara hagati mu babanyi, bikamwiyaka, akaniha kubera intuntu nyinshi. Ku murongo w'19, tubandanye ku murongo w'19, havuga hati: ikibuko kiba kose kiguma ari gito ugereranije n'ikibi c'umugore, aragashikirwa n'ibishikira umucumuzi. Aho twari ku murongo wa 19. Tubandanye rero ku murongo wa 20, naho baracavuga amajambo ajanye n'umugore. Naho bavuga hati: kurya umudugo uri ku musenyi ugorora ibirenge vy'umutama, niko n'umugore avuga menshi agora umugabo atekereje. Ntugatwarwe n'ubwiza bw'umugore, kandi ntugahahamire umugore. Aha ni ku murongo wa 21. Ku 21 niho nsomye amajambo avuga ati: ntugatwarwe n'ubwiza bw'umugore, kandi ntugahahamire umugore. Tubandanye ku murongo wa 22. Iyo umugore ari watunze umugabo wiwe, amutera ishavu, agashira isoni, akamumaramaza cane. Ayo n'amajambo y'Imana. Ego, turabandanya gusoma n'amajambo dusanga ku murongo wa 23. Naho havuga hati: umutima wihebuye ukwijirwa mu maso n'igikomere ku mutima, nivyo bibarizwa ahari umugore w'umubisha. Ibiganza vyaregeye, amavi yakongataye, nivyo bibarizwa ahari umugore wese atanezereza umugabo wiwe. Igicumuro catanguriye ku mugore. Aho tuje ku murongo wa 24. Mu 24, ku murongo wa 24, igicumuro catanguriye ku mugore, twese dupfa kubera we.
umurongo wa 24. Igicumuro catanguriye ku mugore, twese dupfa kubera we. Ku murongo wa 25. Ntukareke ngo amazi agira hamenera, ntukareke umugore w'umubisha ngo avuge uko ashaka. Ku murongo wa 26. Natakurikize ico umutegetse, uramwirukako. Umurongo wa 26 niwo uheza ikigabane ca 25, havuga hati natakurikize ico umutegetse, uramwirukako. Ni hamwe twari tumaze kuva ku yindi mirongo, twahereye ku murongo wa 13 turashitse ku murongo wa 26. Hose tuhasomye amajambo agenda aravuga umugore. Ku murongo wa 23, igicumuro cazanywe n'umugore, catanguriye ku mugore, twese dupfa kuri we. Ntukareke amezi ngo agira hamenera, ntukareke ngo umugore w'umubisha ngo avuge uko ashaka. Natakurikize ico umutegetse, uramwirukako. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mwumvise aho nasomye ni kuri mwene Siraki, ikigabane ca 25, twahereye ku murongo wa 13, ivyerekeye abagore, duca tugeza ku murongo wa 26. Uvyumvirije rero womengo umugore w'ingare twavyumvise, noneho aratuma umugabo wiwe abaho nabi. None umugore mwiza nawe ameze gute ku mugabo wiwe? Umugabo wiwe nawe uca wumva yuko azogira ubuzima bwiza. Reka rero tuzoce tubiraba mu kiganiro gikurikira, turabe umugore mwiza nawe, umugore w'ubwenge, ingene urugo rwiwe rumera, ingene umugabo wiwe amererwa. Aha twariko turaraba rero wa mugore w'umubisha. Umvise rero umugore w'umubisha rero mu rugo arabaho, bigaca bituma rero urugo rumera nabi. Niko na Bibiliya imeze. Kumwe mu cyo kiro twabonye yuko ca gisoroma ndandura n'ibindi. Aha naho twabonye yuko urupfu rwavuye kuri we, urupfu rwatanguriye kuri we. Mbega rwatanguriwe iwe kuri we gute? Twese dupfa ku mugore kubera iki? Ivyo nivyo tuzoraba mu kiganiro gikurikira, ntuje kure. Jewe rero Feliciano Bankunguka, umutohoji wanyu, tuzobonane mu bindi biganiro vyo hanyuma. Ndabasezeye mvuga nti mugira amahoro.